Nih, dalam satu hadis Allah Subhanahu wa taala menceritakan, menggambarkan, Nabi Muhammad menggambarkan apa? Innallaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Nabi Muhammad jelas dalam satu hadisnya, beliau menegaskan sesungguhnya Allah teh teu ningali rupa urang, teu ningali awak urang, teu ningali bodas hideungna urang, teu ningali janggong pendekna urang, teu ningali masya Allah beunghar miskina urang, tapi nu ditingali ku Gusti Allah naon? Hate urang. Karena tempat Allah memandang itu bukan jasad kita, tempat Allah memandang itu bukan rupa kita, tapi tempat Allah memandang tenon hate. Betapa banyak manusia zaman ayeuna sibuk ngurusan awak, make MS Glow, ambil kata glowing, tapi hati tidak pernah diglowingkeun. Benar tanda? Benar tanda? Sibuk ngurusin badan, sibuk ngurusin tubuh, sibuk ngurusin zahir, tapi hatinya nggak pernah diurusin. Betul tidak? Buktinya apa? Allah kemarin kasih contoh ibu bapak ke semuanya, ke kita, bahkan ke seluruh dunia, ngabuktikan bahwasana manusia teh leuwih sieun ti penyakit zahir, tapi teu sieun ka penyakit hati. Kapan buktinya? Kemarin corona, covid. Arek ngaros sadaya dijawab sing kompak sing tarik. Corona teh penyakit zahir, penyakit batin. Sing tarik penyakit zahir, penyakit batin. Penyakit zahir nampak aya penyakitna, karasana di awak orang. Teu bisa ngambek lah. Tidak bisa bisa ngambek, demam, tenggorokan panas, betul tidak? Tubuh kita, zahir kita yang kena. Arek ngaros ibu bapak, kapungkur kamari corona. Ke awal-awal timbul corona, panik tante orang. Panik. Benar tante? Kapungkur sancan aya corona. Tukang baso pakai masker. Betul tidak? Kapungkur sancan aya corona. Pangajian pakai masker. Betul? Kapungkur sancan aya corona. Nu make masker saha? Dokter jeung suster hungkul. Betul tidak? Jeung masker nage masya Allah sama macam dua beda warna teh, hijau jeung biru. Benar tante? Tapi gara-gara aya corona masya Allah kabeh make masker. Kang baso make masker, tukang ojek make masker, tukang warung make kamasting make jeung masker macam-macam. Aya masker gambar nu nyengir, masker kumis, masker huntu. Benar tante? Gara-gara naon? Corona. Betul tidak? Sebelum ada corona kita cuci tangan masya Allah pakai sabun colek beges saja. Tapi ketika ada corona, ibu sebelum ada corona, bapak sebelum ada corona, apa nu ngaranna hand sanitizer? Nu nyana haweun di Alfamart hand sanitizer tebarayu. Tapi ketika ada corona, masya Allah kita semua tahu yang namanya hand sanitizer. Memiliki lain 12 mili sajerigen. Kenapa? Khawatir, takut. Betul tidak? Saya nggak nyalahkan pemerintah, saya nggak nyalahkan kita semua yang pakai masker, yang dulu pakai hand sanitizer. Enggak, itu ikhtiar, betul ikhtiar. Cuma yang saya akan bahas kepanikan kita, ketakutan kita yang sangat luar biasa terhadap penyakit zahir. Betul? Betul tidak? Sekarang saya mau nanya, ibu bapak semuanya pernah nggak ibu bapak itu panik seperti itu ketika ibu bapak ketinggalan sholat? Pernah? Ketinggalan sholat subuh kasihan jeung esukan erek naot, pernah kan? Tidak bisa. Ketinggalan sholat subuh masih bisa nyengir orang mah. Benar kan? Ketinggalan sholat masih bisa cekakak cekikik, betul tidak? Kenapa demikian? Karena kita ini dalam hati kita ini sudah keras, hati urang teh jauh pisan ka Gusti, sehingga sieun awakna benang penyakit tapi hatena teu sieun benang penyakit. Betul tidak? Maka hadirin hadirat dirahmati Allah, ini yang harus kita perbaiki, ini yang harus kita benahi. Hati orang
memandang kita ini, Masya Allah, kita ini nggak sadar hati kita ini punya penyakit. Contohnya apa? Contoh penyakit hati itu, kita ini gampang memandang rendah orang. Dan demi Allah, hadirin hadirat, saya ingatkan kepada antum semuanya, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah di muka bumi ini tidak pernah mengajarkan umatnya untuk menilai orang lain. Mengapa demikian? Karena kita tidak tahu bagaimana akhir hayat hidup kita masing-masing. Makanya dari itu Nabi nggak pernah ngajarkan kita untuk menilai orang lain. Anda jangan bangga. Sekarang nih contoh saya, berada di depan antum semuanya pakai surban, pakai imamah, ceramah. Tapi saya demi Allah nggak jamin. Saya nggak bisa menjamin apakah saya ini akan meninggal husnul khatimah atau su'ul khatimah. Begitu juga orang-orang di luar sana, yang mana mereka Masya Allah terkena mentalnya, mereka Masya Allah hidup pergaulannya jelek, lingkungannya jelek, mabuk, ahli maksiat, pembunuh. Bahkan ibu bapak jangan mandang rendah mereka, tapi demi Allah mungkin mereka sekarang pembunuh, mungkin mereka sekarang menjadi ahli narkoba, ahli minuman keras, tapi kita tidak tahu. Mungkin nanti di akhir hayatnya mereka taubat menjadi ahli husnul khotimah. Maka ibu bapak yang dirahmati Allah, ini adalah ajaran Nabi Muhammad. Ajaran Nabi Muhammad yang diterapkan oleh Padepokan Maung Bodas, bahwasanya kita tidak boleh memandang rendah orang lain. Betul tidak? Betul tidak? Masya Allah, ibu bapak ini dirahmati Allah. Kenapa? Karena kita ini semua sama. Di hadapan Allah kita ini semua sama. Dibuktikan ibu bapak, sebelum di akhirat, ketika kita pergi haji atau pergi umroh, kain ihramnya sama nggak sama presiden? Sama. Kain ihramnya sama nggak sama gubernur? Sama. Tawafnya sama nggak? Sama. Nggak ada nama presiden itu di ada pas pampres, presiden tawaf, nggak bisa. Betul nggak? Walaupun itu raja, walaupun itu presiden, tapi kalau sudah di depan Ka'bahnya Allah, semua sama. Itu sudah dijelaskan, dan itu semua sudah dibuktikan ketika kita pergi haji dan umroh. Apalagi kelak di akhirat, semua kita ini sama. Satu manusia dari tanah, hidup di atas tanah, akan kembali ke tanah. Maka ibu bapak yang dirahmati Allah, ayo kita kembalikan hati kita kepada prinsip tujuan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang di alam dunia. Naon sibuk tujuan Allah nyiptakeun urang di alam dunia? Teu aya lain ibu bapak tegepkeun sadayana. Tujuan Allah nyiptakeun urang hidup di alam dunia teu aya lain pikeun urang teh sadayana menangkeun ridhona Gusti Allah. Geus eta tujuan urang hidup. Enggak ada apa-apa lagi. Tujuan orang hidup di alam dunia teh kumaha carana ibu bapak sadayana menangkeun ridho Gusti. Bib saya pengen kaya, oke. Bib saya pengen sukses, oke. Bib saya pengen bahagia, oke. Moal kara anjeun bahagia, moal kara anjeun sukses, lamun anjeun teu menangkeun ridho Gusti. Tujuannya satu, ridho Allah. Eta nu kudu kurang ana di kayangan. Kumaha carana orang menangkeun ridho Gusti? Dan itu yang harus ibu bapak hafalkan dan tanamkan sekarang dari hari ini, malam ini, untuk kedepannya. Karena banyak orang tersesat hidup di dunia karena nggak punya tujuan. Sok ayeuna orang hidup di dunia, ternyaho jeung naon. Oh, ada orang mah saking nggak tahu tujuan apa, akhirnya dia berlomba-lomba menjadi orang-orang yang paling kaya di dunia. Padahal tujuan di dunia itu bukan kaya-kaya. Yang mana mereka sedang berlomba-lomba mencari pangkat jabatan, padahal tujuan hidup di alam dunia mah lain luhur-luhur pangkat jeung jabatan. Tujuan hidup di dunia mah hiji, menangkeun ridhona Gusti Allah. Yes. Kieu ayeuna ya. Nu jadi bahasa kieu. Ayeuna ibu bapak geus terang. Sadayana geus terang. Abdi rek telos jawab sing kompak sing tadi. Tujuan urang ayeuna hidup di alam dunia neangan naon? Sing tarik neangan naon? Ridho Gusti. Berarti orang sedang ngetos terang. Orang teh tujuan geus apal. Ibarat kieu. Orang teh erek ka Jakarta. Erek ka Jakarta. Tah Jakarta teh tujuan urang. Leres tanda. Erek naros. Kumaha carana ibu bapak bisa nyampe ke Jakarta?
Hah? Naik budiman, mobil, transport, kudu boga transportasi, betul tidak? Kudu aya peran, nah peran para itu dinamakan transportasi macam-macam, aya motor, aya sepeda, aya suku, aya mobil, aya pesawat, aya kereta, betul? Itu semua perantara transportasi nu bisa nyampe ke ibu bapak ke tujuan ke mana? Ke Jakarta. Ayeuna aya tante jalmi erek ke Jakarta tapi teu bisa boga transportasi bisa teu nyampe ke Jakarta. Erek nepi ka modal ge moal bisa. Betul tidak? Kalau gitu cring moal bisa. Betul. Kudu aya perantara. Tah kitu oge ayeuna ieu urang geus terang tujuan urang hidup di alam dunia naon tadi? Ridho Gusti. Tah artinya non ibu bapak moal bakal bisa menangkan ridhona Allah, ibu bapak moal bakal bisa menangkan ridhona Gusti Allah kecuali kudu aya perantara. Tong jauh-jauh Allah lah. Aya wargi di dieu nu bisa langsung nelpon presiden. Aya wargi di dieu nu bisa langsung nelpon gubernur. Teu aya kabeh kudu aya perantara. Lamun jeung presiden bege gubernur bege kudu aya perantara. Nah nyokobodi jeung nyiptakeun presiden Gusti. Artina moal aya jalmi ujug-ujug taat tanpa perantara ka Gusti Allah. Moal aya jalmi ujug-ujug iman kecuali aya kabeh ge aya perantara. Terus di perantarana naon? Saha nu bisa nyampekeun urang ka Gusti Allah. Nu bisa nyampekeun urang kana tujuan hirup ridhona Allah. Demi Allah ibu bapak perantara nu bisa nyampekeun urang sareena pikeun ngaraih ridhona Allah teu aya lain Kanjeng Nabi besar Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Hanya Nabi Muhammad satu-satunya perantara yang bisa nyampaikan kita kepada Allah. Hanya Nabi Muhammad adalah satu-satunya kendaraan yang bisa nyampaikan kita kepada Allah. Hanya Nabi Muhammad adalah satu-satunya pintu yang akan bisa menyampaikan kita untuk meraih ridho Gusti. Makanya di dalam Islam ada dua kalimat yang sakral. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar. Aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Gusti. Artinya non Allah tujuan kita hidup. Allah pusat tujuan kita hidup. Allah ciptakan mata, Allah ciptakan lisan, Allah ciptakan tangan, Allah ciptakan kaki, Allah berikan harta, Allah berikan pangkat kepada kalian. Semua tujuannya agar kalian bisa sampai kepada Gusti. Itu mana kalimat syahadat yang pertama. Wa asyhadu anna Muhammadar. Aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad utusan. Maksudnya naon? Artinya naon? Hanya Nabi Muhammad satu-satunya perantara kendaraan nu bisa nyampekeun urang ka Gusti Allah geus eta. Jadi ibu bapak ayeuna ya dangukeun. Rek naros urang sadayana. Urang teh umatna saha? Sing tarik umatna saha? Umat Nabi Muhammad. Arek taros jawab sing kompak sing tarik cinta ka Kanjeng Nabi. Yakin? Benar. Leres. Lamun cinta tidak tersaukup ku ucapan. Ngomong cinta mah gampang. Nu mabok ditanya ya cinta ka Kanjeng Nabi. Jawabannya naon? Cinta, tapi mabok. Benar kan? Ngomong cinta mah gampang. KBG bisa ngomong cinta. Tapi cinta itu ada bukti dan tanda. Tanda cinta teh gampang-gampang non mengenal yang kita cinta. Tah ibu bapak tadi jawab kompak, masya Allah cinta sama Nabi Muhammad, betul, betul. Rek naros ayah sabaraha anakna Kanjeng Nabi Muhammad sebakeun. Di ngomong cinta teh, harapan teh. Tak itu jujur tak apa gitu. Geus gatil tuh minta apa mah pertanyaan aya sabaraha anakna Raffi Ahmad. Sahabat sebutkeun. Hah? Rapatar. Rayanza dengan arti tah. Ayeuna anak Raffi Ahmad diarapalkeun nya. Sugan Raffi Ahmad mere duit ka sugan ka ibu apa? Sugan Raffi Ahmad ngodaakeun ibu apa?
sugan Raffi Ahmad ke bakal nyapatan hari kiamat nyanaha atuh apal anak Raffi Ahmad tinimbang anak Kanjeng Nabi Muhammad. Tak iya makana kunaon hirup kurang teh sesah bae di dunia, kunaon hirup kurang teh susah bae ruwet bae di dunia, da urang teh teu aya hubungan jeung Kanjeng Nabi Muhammad. Betul tidak? Urang teh ibu bapak kacida bangga nah kacida mulia nah urang teh dijantenkeun umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad teh khairul ummah, sebaik-baik nu mana ibu bapak teh geus dibere kabar gembira ku Kanjeng Nabi. Dalam hiji hadisna Kanjeng Nabi geus ngucapkeun kullu ummati yadkhuluna jannah, sakabeh umat kuring bakal asup sorga. Artinya naon? Ieu nu hadir wengi ieu sadayana ye nu teu hadir atau nu hadir wengi ieu selama orang umat Nabi Muhammad yakin dan demi Allah urang bakal asup sorga. Kumargi naon Nabi yang sudah katakan semua umatku masuk surga. Tapi ibu bapak teh ibarat geus menang tiket. Tiket mah geus aya di leungeun ibu. Tiket mah geus aya di leungeun bapak pikeun asup surga. Cuman masalahna ieu tiket teh bakal distempel tante ku Kanjeng Nabi. Eta masalahna. Tiketna mah boga kabeh urang teh. Da umat Nabi. Nu mana umat Nabi geus dicap ka Nabi Muhammad bakal asup surga. Cuman masalahna aya tiket nu dicap diakui ku Kanjeng Nabi, aya tiket nu teu diakui ku Kanjeng. Tiket nu diakuinya masuk surga, tapi tiket nu teu diakuinya moal ka asup surga. Maka dalam hadisna naon terusana illa man aba. Semua umatku bakal asup surga kecuali nu teu daek asup surga. Abdi aya langsung ieu nu hadir di wong ieu sadayana hoyong asup surga. Hoyong asup surga. Nah, cek Kanjeng Nabi ilaman aba kecuali nu teu daek asup surga. Sahabat bingung, penasaran, naros ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saha nu teu daek asup surga teh wahai Nabi?" Dijawab ku Kanjeng Nabi, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Jalmi nu taat kana parentah kuring, jalmi nu nurut kana parentah kuring, eta jalmi nu bakal asup surga. Tapi jalmi nu ngalanggar perintah kuring, jalmi nu jauh ka kuring, maka eta jalmi umat nu teu daek asup surga. Nah eta masalahna. Tinggal urang teh neangan capna daek. Lamun ieu tiket menang cap geus asup surga. Artinya naon ibu bapak? Ibu bapak tinggeus kacinda mulia, kacinda luar biasa na dijanten ke umat Nabi. Cuman moal kara ieu menang kemuliaan, moal kara ieu menang kebanggaan, moal kara urang menangkeun surga lamun urang teu aya hubungan sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Ibarat kieu gampangna ieu. Erek ka Jakarta. Mobil geus aya. Mobil geus aya, tapi mobilna eueuh bensinan. Bisa nyampe ke Jakarta. Demi Allah mau bisa opai dorong gitu ke Jakarta modar tengah jalan bener tante mau bisa betul tidak? Ibarat kita gampang anak ibu bapak ngagaduhan TV, meli TV harga 100 juta atau meli kulkas 100 juta. Pernah meli kulkas 100 juta? Atas kulkasnya yang kasuran jeruk tah meli kulkas 100 juta. Moal kara ieu kulkas urang ngarasakeun fungsina lamun kulkas ieu teu nyolok ka setrum. Bener tante? Moal kara urang bisa ngarasakeun fungsina kulkas, fungsina TV nu canggih nu dibeli ku urang 100 juta lamun TV kulkas ieu teu nyolok ka setrum. Jadi abi arek taros kumaha carana lamun hayang kulkas urang teh ngarasakeun fungsina dikumahakeun kulkasna? Colokeun ka mana? Ka irungna ka mana? Hah? Kalis? Rik make naon nyolokeun ke leungeun? Make naon? Make naon? Heueuh nya kok colok. Naon colokeun naon artina kabel. Betul tidak? Lamun modal colok na teh kabelnya moal bisa. Kudu aya kabel. Tah ibu bapak urang teh surgana geus aya. Nabi Muhammad tenang geus aya da urang teh umat Nabi Muhammad geus menang label. Tapi moal
moal kana ieu kamuliaan ieu manfaat lamun urang teu nyambung ka Kanjeng listrik nandes aya tinggal urang neangan kabelna pikeun nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi tahbib saha kabelna siapa kabelna nu bisa nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi tidak ada lain kabelnya yang bisa menyambungkan kita kepada Nabi Muhammad yaitu para kiai, para ulama. Para kiai, para ulama, para pewaris Nabi adalah kabel yang bisa menyambungkan kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga ibu bapak, lamun ibu bapak Masya Allah getol ngaji, getol dekat dengan ulama, getol ngabantuan perjuangan para alim ulama, demi Allah ibu bapak sudah mempunyai kabel lamun geus nyambung dengan kiai, nyambung dengan ulama, insya Allah kiai ulama eta bakal nyambungkeun urang ka Kanjeng Nabi, bakal ngenalkeun urang ka Kanjeng Nabi. Lamun geus kenal jeung Kanjeng Nabi, ibu bapak bakal cinta ka Kanjeng Nabi. Lamun geus cinta ka Kanjeng Nabi, ibu bapak bakal ngikuti Kanjeng. Lamun geus ngikuti Kanjeng Nabi, tuhibbunallah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah bakal cinta ka ibu, Allah bakal cinta ka bapak, Allah bakal ngahampuraan dosa orang. Kusabab naon? Urang mengikuti Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi eta nuku udang kudu urang aya kalangan teh naon deukeut jeung ulama. Deukeut jeung kiai. Komodi masya Allah. Lihat pergaulan zaman sekarang, anak-anak kita demi Allah. Kita lihat betul, ibu bapak betul sabda Nabi. Yang artinya apa? Saya di ala zaman kata Nabi Muhammad. Akan datang akhir zaman, orang-orang itu lebih cinta, lebih sayang kepada hewan peliharaannya tinimbang anak kandungnya. Wa'iyadzubillahi min. Ini akhir zaman, prediksi Nabi Muhammad sudah terbukti. Bakal datang suatu zaman orang itu lebih cinta kepada hewan peliharaannya tinimbang anak kandung. Sok tinggal lamun urang boga peliharaan unggal poe disemprotan. Aduh, diparaban, disayang-sayang, kabudakna gaplok. Benar tante, menggat aneh, benar tante, jadi urusan, betul tidak? Yang akhirnya apa? Tuh timbul seperti tadi yang kita lihat di komentar, timbul anak-anak nakal. Jadi bapak, anak nakal itu apa? Disebabkan siapa? Kita orang tuanya. Dengarkan hadis Nabi, Ridullah fi ridul walidain. Wasakhatallah fi sakhatal walidain kata Nabi Muhammad. Ridho na Gusti Allah teh ayat ti ridho orang tua. Kieu ibu carana bapak. Lamun anak, kalau ibu bapak pengen punya anak soleh, anak soleh itu timbul karena orang tuanya ridho, betul tidak? Anak soleh itu timbul karena orang tuanya kusabab orang tua ridho maka Allah kusabab Allah ridho maka jadilah keluarga yang keluarga berkah akan menimbulkan anak yang soleh dan jadi sumberna non kolotna. Tapi anak nakal disebabkan apa? Orang tua yang murka terhadap anaknya. Maka ibu bapak dengarkan, doa ibu itu lebih mujarab daripada doa 1000 wali. Dan doa ayah terhadap anaknya, doa jelek seorang ayah terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya. Sok kadang-kadang orang ningali budak badekna luar biasa, kaceplosan tah indung ngomong setan maneh. Jadi anakna juga naon? Setan. Benar tante? Benar tante? Ada orang tua masuk lihat anaknya kesel, keluarlah dari lisannya kata-kata yang kotor, kata-kata binatang yang dilontarkan, yang mana itu kata-kata dilihat oleh malaikat, diaminkan oleh malaikat, akhirnya itu kata-kata terterap dalam anak-anak kita, timbullah anak durhaka. Kenapa? Murka orang
tua. Lamun kolot nangis murka, Allah murka. Lamun Allah murka, maka keluarganya berantakan. Gara-gara keluarganya berantakan, tidak ada sakinah, tidak ada mawaddah, tidak ada rahmah. Akhirnya timbul anak-anak yang terlantar, anak-anak yang menjadi anak-anak yang durhaka. Kusababna kolot. Nah, betul tidak? Maka dengarkan ibu bapak, tidak ada anak yang nakal, yang ada anak itu belum tahu apa-apa dan kita nggak sabar untuk memberikan itu pengetahuan. Betul? Tidak ada anak yang nakal, yang ada orang tua kurang sabar. Tidak ada anak yang nakal, yang ada pendidik yang tidak sabar melihat hasilnya, terburu-buru melihat hasil. Semua butuh proses ibu bapak. Dengarkan, ibu bapak, saya miris banget. Saya nangis dari lihat video mereka. Pengen main, gak boleh. Sampai ada yang gak kangen sama ayahnya, gak kangen sama ibunya. Disebabkan apa? Disebabkan orang tua. Masalah orang tuanya yang kurang baik hubungannya dengan Nabi Muhammad. Korbannya anak kita. Bu, Pak, dengarkan. Anak-anak kita tuh yang terlantar, mereka itu terlahir gara-gara kita. Mereka gak pengen lahir, tapi yang melahirkan kita. Ketika mereka lahir, kita salahkan mereka, kita caci mereka. Demi Allah, dosa apa yang mereka lakukan? Anak-anak kita ini gak punya hutang sama orang tuanya. Yang ada kita sebagai orang tuanya yang punya hutang kepada mereka, karena kita lah yang menjadikan mereka lahir di alam dunia. Betul? Betul tidak? Maka demi Allah, investasi terbaik orang tua ketika mereka meninggal dunia bukan harta. Kadang-kadang kan orang tua tuh bangga ninggalin anaknya harta, bangga kalau mau meninggal ninggalin anaknya perusahaan. Bahkan pernah ada orang tua bangga dengan saya, alhamdulillah saya sebelum meninggal dunia saya sudah hibahkan sawah buat anak saya yang pertama, saya sudah hibahkan rumah buat anak saya yang kedua, saya sudah hibahkan perusahaan buat anak saya yang ketiga, sehingga nanti kalau saya mati saya tenang, udah harta saya sudah dibagikan masing-masing. Saya tanya kepada bapak tersebut, Pak, anaknya sudah bisa ngaji belum? Belum, Beb. Anaknya sudah besok belum? Belum, Beb. Nu penting mah, Beb, nu penting mah geus diciceuhkeun belah warisanak abdi tong paribut. Waliyadu billahi min. Merasa tenang anaknya sudah dibagi warisan, tapi nggak pernah tenang, nggak pernah khawatir anaknya ketika meninggal dunia belum bisa ngaji. Dengarkan ibu bapak, tegatkan pakai hati nurani, ya, dangukeun. Lamun orang sebagai orang tua meninggal dunia, warisan termahal orang tua ketika sudah meninggal dunia bukan sawah yang mereka tinggalkan untuk anak-anaknya. Warisan termahal orang tua setelah meninggal dunia bukan rumah yang mereka tinggalkan untuk anak-anaknya. Warisan termahal orang tua ketika mereka meninggal dunia bukan mobil mewah yang mereka tinggalkan untuk anak-anaknya. Tapi demi Allah, saya mau nanya, kalau ibu bapak sebagai orang tua meninggal dunia, ninggalkan sawah pikir anak orang, ninggalkan mobil pikir anak orang, ninggalkan perusahaan pikir anak orang, abdi reknos jawab sing kompak, jawab sing tarik. Sawah bisa dijual dan untuk anak-anak orang, mobil bisa dijual oleh anak-anak orang, rumah bisa dijual tidak oleh anak-anak kita. Tapi kalau ibu bapak meninggal dunia, meninggalkan anak-anak bisa dijual atau tidak? Artinya apa? Kalau anak nggak bisa dijual, kalau kita meninggal dunia, demi Allah, jika kita sebagai orang tua meninggal dunia, ninggalkan anakmu tuh bisa ngaji, ninggalkan anakmu ahli maksiat, ninggalkan anakmu ahli berdosa, ninggalkan anakmu tuh bisa sholat, maka dosa anak-anak kita, selama anak kita nggak bisa ngaji, selama anak-anak kita nggak bisa sholat, selama anak-anak kita melakukan maksiat, dosanya akan terus mengalir ke kuburan orang tuanya sampai hari kiamat. Walaupun orang tuanya ajengan kiai, walaupun orang tuanya habaib, ninggalkan anak bisa sholat, ninggalkan anak bisa ngaji, Anda akan dihinakan oleh dosa anak-anak Anda di akhirat. Tapi kalau ibu bapak meninggal dunia, ninggalkan anak bisa ngaji, ninggalkan anak dididik di pondok pesantren,
ninggalkan anak cinta dengan ulama, ninggalkan anak cinta dengan para kiai. Ketika ibu bapak meninggal dunia, ninggalkan anak yang bisa ngaji, ninggalkan anak yang cinta ulama, ninggalkan anak yang bisa sholat. Selama anak kita sholat, selama anak kita ngaji, selama anak kita hubungannya bagus dengan para alim ulama, maka pahala anak kita akan ngalir terus ke kuburan orang tuanya sampai hari kiamat. Walaupun orang tuanya preman, walaupun orang tuanya berandalan, tapi anaknya akan mengangkat derajat orang tuanya dengan pahala-pahala yang dia lakukan di dunia untuk orang tuanya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Maka ibu bapak dengarkan. Jadi ibu bapak, cara agar kita meraih ridho Allah adalah Nabi Muhammad. Cara agar kita meraih dan mengikuti Nabi Muhammad melalui perantara para kiai, para alim, ulama. Jadi tema pengajian malam hari ini tiada lain. Ayo eratkan hubungan kita dengan para alim ulama. Eratkan hubungan kita dengan para kiai. Eratkan hubungan kita dengan para orang-orang soleh. Bantu perjuangan mereka ibu bapak. Bantu perjuangan mereka demi Allah ibu bapak, demi Allah. Kadang-kadang kita ini enggak berani mengeluarkan duit jutaan, puluhan juta untuk membiayai anak kita sekolah universitas. Betul nggak? Gimana caranya anak saya punya gelar S1, S2, S3, S-teler, S-8. Lebeting S beku otaknya jadi. Betul tidak? Tapi ketika anak kita mondok gak mau ngeluarin duit untuk anak-anak kita. Enggak start. Ai kiai mah buka pondok teh tong sing ikhlas tong aya bayaran. Aya sok itu nanya kos kiai aya. Aya tante nitah kiai ikhlas. Ketika pondok pesantren diterapkan harga biaya, wah orang tuanya komplain, pondok pesantren dibayar. Aing ngajaran budak teh sing ikhlas. Aing ngajaran budak ngaji teh sing rek naos ibu bapak pernah ngomong ka dosen kuliah anak ibu ikhlas pernah tentu. Pak dosen, aing ngajaran kuliah anak-anak teh sing ikhlas pernah tentu. Henteu tah. Puluhan juta tuh ngomong, tuh gini teh angan hutang. Benar tante. Tapi ketika anak saya di pondok pesantren, sing ikhlas. Bu Pak, ilmu nu bakal dibawa kalian kubur teh, lain ilmu ekonomi, lain fisika. Ayat itu malaikat nanya, bukan nakir, man rabbuka, siapa Tuhan, siapa nabimu, saha kiblatmu. Terus nanya kieu, naon fakulas anjeun, naon sarjana anjeun. Ayat nanya malaikat itu. Henteu. Nu ditanya man rabbuka, siapa Tuhanmu, wa man nabiyuka, siapa nabimu, wa ma kiblatuka, apa kiblatmu, wa ma ikhwanuka, apa saudaramu, wa ma kitabuka, apa kitab sucimu. Dan demi Allah kita tidak akan bisa menjawab pertanyaan malaikat itu kecuali ada keimanan di dalam hati kita. Dan kita tidak akan pernah ada iman kalau tidak ada ilmu. Dan kita tidak akan pernah mendapat ilmu kalau kita jauh dengan para kiai, para alim ulama. Betul tidak? Maka ibu bapak ayo. Demi Allah satu hadis Nabi Muhammad terangkan. Ya, Nabi Muhammad mengatakan man zara aliman faka'annama zarani. Siapa orang yang sering silaturahmi kepada para alim ulama, sama aja dia silaturahmi kepada aku, kata Nabi Muhammad. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Barang siapa yang sering bersalaman, bermusafahah dengan orang-orang saleh, orang-orang alim, maka sama saja kata Nabi, dia bermusafahah, bersalaman denganku. Wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya. Sajalmi nu sering duduk jeung alim ulama di dunia, sarua bae anjeunna duduk sareng kuring di dunia. Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu yaumal qiyamah. Siapa orang yang di dunia senang duduk dengan alim ulama, kata Rasulullah, aku jamin dia kelak akan duduk bersamaku di surga. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.